Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango ɓá ɓɛ́ na binyɔ́ ó dina lá tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowe la su la wenge di mala o langa o mwenge mwa David dom na lombi mwemba mwao mwa busu. Ndena di malanga mɔ esɛlɛ bisɔ dilɔŋgɛ mwenge mwa tete lɔti na samɛ na nginya bwanga disi dongamen. Na nginya bwanga disi dongamen olondise nimbendango sango di mengelende jongwane longo oya bepuma babwa asango ongwane so wande we botina mikanjo etiti sango je na ditongo elenje ya ndongo oya bepuma babwa asango ongwane so wande we botina mikanjo ndongo etiti isango je na ditongo elenje ya ndongo oya bepuma babwa obina mota ya bane bobe tena dibumla nyango to apula nde okeka bola bwam yeke a simatongwele obina moto epame wase nake kisela bobe to apula nde okeka bola bwam yeke ya mausa tende asango ongwane so wande we butina mikanjo ndongo etiti isango je na ditongwele nje ya ndongo oya bepuma babwa e enamango buka te suwele biso tongwene yalango odinala Yesu Kristo. Amen. Mulonge ngosomona na tondiwa a Yehova nginyam. Na tondiwa a Yehova nginyam. Amen. Bona tete na bona yeye. Dongo di sukan la mun mwemba nde di malonde biso bon bawenge. King David abele Yehova na nginyao. Ben bebele di be mbale nde be malie dube be malie jemea ombwa tene ni motabenama eno bosadi ombwa pe bondene bwa Yehova odi mene bwe nanu wele numselemo nde pakapaka ndaloba disima sisa King David na aibele aikwala na loba nde enginyao e nde loba nde enginyao setona ale di nginya loba kem nde nginya loba nde emabole tongo ya na mo odijanda nde Paulo ye na kwala na nena mese tongo ya na nu ngena nu dubemba nde o mbasa ne dimwanika aben pena o ekwada o ya njiba na ya mbale abina me me na mama bola ne onyola ao nde masi matombe ye na mo onyola nika nde na bele loba na nginyao nginyao nyamu ebanja nje ne edingele mo ebuki mo tone muna tete muna yeye tongo na ye ne yala nyonga miende na owele ojemba loba ka nginyango nini matombe ye na wa. Na ni ya mabolaneno onyolango otonjikanya ya betemedi nde o jina la Kristo Yesu sangwasu. Amen. Na mabolande wa masoma Yehova lobala lunge onyola muyau na ndolango na masosme mpende owa na obenu yena numa namse yene eyala o nyola tumba longo tete na moto te awele okwalisane owa njeye na etengen o nin mponda tobotobo moto te awele opusele na nyotele owa na wande wemo nginya londisedi ndongo awa Yehova onyola mikusa na bana banyue o nyola batakedi o nyola babesebena onin mbadi tonine babe nyongango babowedi na babena beonda bwa beboa tete bola nika o nyola ndabwa mbia te nika ibe babo ka songo onyole kombwasu na onyola mwimba mongo awa numa senge mka koise njaya bana bongo wose dubelabu na mulong mongo mbende mulong mwa babena bamakwale na loba nde ebabo nginya nginya ni mabole tonguya na babo nde na nginya ni mabole oboko yena wamomene obangno kana weno mbokeda mwemba o Kristo Yesu nde na makwane nowa na kwalisane owana disomo. Amen.